fyrst. Líka toppur, sko. Líka mikið play á fyrst. Þetta og sem í kæringa 65. Gera vi har väl 10 toppen när man brinner.
til 20 eða 30? Jæja, góðan daginn hér. Við skulum bara byrja þessa veislu. Ég var skilin einn eftir, Óskar er til sunnanna í fríi. Við erum að keppa í kvistarkeppni. Ég var hérna sjálfum það ekki. Heyrðu, það eru 70 keppendur skráðir í þriðju umferðina í Flóridana í Norðausturlandi. Ég held 180 hendina, en við erum alveg að helmingur á landsliðinu sem var geggjað. Þegar 70 manns þá ekki á allan í Lágjörn, þannig að bronsdeildin fór til Dallas, til við okkur á Dalvík og þeir bíða spenntir eftir að byrja þar. Þeir náttúrulega bara 9. Siggi Sölvarsson hafa náttúrulega 10. Það er eitt breyting á gulldeildinni hjá okkur. Það er komið sama fyrirkomulag í henni eins og er í Kristalldeildinni. Þannig að spila í 2 6 manna riðlum og efstu 4 fara í úrsláttum sigur og neðstu 2 fara svo í keppnum að passa ekki. Riðlakeppnin klárast og svo er úrsláttir framhaldsins. En allar hinar deildirnar eru bara óbreyttar. Það er best á 5. Smá hljóð. Það er best á 5 í þeim og við höfum alltaf haft þannig og við höfum aðra ákvæmni að fyrirnefndur á riðlablaðinu, hann velur heads eða tails. Og ef hann verður heads og það kemur heads up, þá byrjar hann leikinn og svo búlum við í 8 leik. Það er svona eitthvað verið á svona reykjum hérna á veðurhæð, en þetta er okkar mannski besta lausnin, því að það er allir orðin heitir til í þá búlið í 8 leiknum og þá kemur ljósku fyrir. Það var 2 upp og 2 niður í viðrunum bara eins og við verið alltaf, það er óbreytt. Annað klósettinn það voru bilað, það sprakk á miðvikudaginn, þannig að þið finnum svo bleitt í teppinu frammi, það var bara vatn. Þannig að lotið var ekki með klósettinn þar, það var ekki að bila, það er stótt fyrir framman. Þannig að það var 1 klósett, þannig að það var pylsur eftir, ef ég mann til að banda þér, þá kom það klukkan 1. Og þá tökum við bara cirka hálftíma pásu í riðlunum, en endilega kannski ekki allt í einu. Þannig við erum kannski takið ykkur nákvæmlega riðlabara sem var inn á pásu og aðeins spila á meðan. Það getur ekki alveg allt saman. Það eru Flóridana-safar í boði á borðinu þarna, þannig endilega takið ykkur styrktaraðali mótsins. Annars er ég ekkert meira sem ég hef að segja, þannig að við hafa þessi spurningar. Er það ekki 15 umferðir? Það er 15 umferðir og svo er kúlað, hefur einhverjum klárast ekki þar. Og við kasta þessu 2 viðbót með nýja start af einhverjum spjöldunum og annars eru bara út og góð. Ég má ákveða fyrirliða í hverjum riðli sem er að koma til mín hérna og ná í riðlaböðin. Fansó, þú ert með A-deildina í gunninu, þú sér hana, skólar á til, Arnar, Már og Róknum fyrir þig. Í sigurdeildinni Einar en Jónssonar. Bópadeildin að Hörðuríki, Járnsmið Raggi Hólm, það eru vinirnir sem kasta þetta á 50. Hrefna Sævarsdóttir með Bíi. Ég kem að til ykkur eftir og Álfi, það er Olga. Það er Olga. Annars er það, ég voru ekki alltaf að sjá hvað riðlarnir eru. Gult og silfur á 4 hérna, silfur, gullir hérna, 4 silfur, kopar og silfur bara með tókatorni. Þannig Álfi hérna. Ég finnir sá það. Ég sá það. Víktur sá það. 90 á. Hvað gerir það mikið? Ég sé á 20. Það er rétt. Þetta aftur eða? Það er einhverju þrist. Ekki að
kaffi að velja? Ég? Tils? Og það til. Nei, það er bara Óli og byrja. Já, þeir eru byrjar að það. Já, þið við það. Tökum við þrjár á eftir. Game on. All right, game on. Flottur maður. Nei, það var svona ekki streymi. Það er gott.
Jeg var 12 fyrirgefið, já. Sorry.
98+14. Aftur. Það er nokkuð sem aftur. Andri byrjar að búla. Ég er ekkert að fíklast. Ertu að reyna að vera leiðilegur? All day long. Sex alveg.
Nei, ég er bara ykkur hérna. Erum við hérna? Ég er eftir hérna á planinu. Sprettir, svo takkar á og bara dýrt að fá 5 og 10. Ég er að búa mig undir þetta. Þetta er að spila svona. Svo svo Tails. Nei, þú er þetta með þessu vann. Segir bara til þegar þú klárir. Aðeins með það. Sjá lífið bóta bara.
olla näin. Skito ääni.
Eini leikur, skemmandi á þessu. 35, sem kann spila í svolítið sem. Gildi var ennþá að. Já, fljótur öllu. Takk fyrir að segja það. Það er hett sem. Tvisvar í röð sem ég unna þetta. Sem gerist aldrei. Skemmtilegt þegar maður vinnur uppkastið að hitt líka. Ég segi bara til. Mætti Flórída og svo. Hvað þýðar? Flott. Ætluðu nú sem eru að fólki að flæða hann í bakið á hann. Þar til þú farið að hann. Unnuglaður inn. Já, ég segi bara klúður. Nei, það er 40 gerðið.
Óvættur svona.
Þitt verið það? 48 aðeins svona. Eða það er í bróns. En í hópa. Og það var báðan 4-5. Ertu að tapa 240? Móti Valla og Hanna það? Þú var það vel. Er það samkvæmt plan? Já, ok. Ég var til í lefna. Líka. Hvað er það nýtt, Jón? Það er nýtt. Eitt er ekki að ganga. Þetta er kannski ekkert sko.
ætlaði að gera eins og hann ætlaði að gera.
ganzen fucking Kabel. Jesus. Look, maður, fucking tussu bók.
Það kemur bara hett saman með. Hver gerir það ekki? Come on. Solid 60 byrjun. Hvernig varst þið að spila á það?
Nei, þetta fylgir. Já, fylgir.
Alla leiki undir 50. 50. Spila bara alveg eins og síðast leik. Vá. En eins og sem tökum ekki það ekki. Ég segi Tails. Þá komum við að segja hvort sem við klarum hann. Þetta er ekki að.
Helst ekki vera svo stöðum. Segja hvað þú vilt. Hvor er á lag? Varstu litla á hann líka? Gústi? Kemur á. Hvað heldur þú? Það er ekki mér að. Það er þessi. Easy Shanghai. Come on, yes. Observe.
Skellu.
Ekki á stíði. Já, ég bara hitt ekki neitt. Já, ég sá hana. Það skrifa svo. Það byrjaði að vera veiting, ég veit ekki hvað það komið. Simon, allir byrjaði. Tails. Ég svart ekki þetta úr. Ég er nýju. Það er ekki. Það er það. Þetta er...
Sunnum var 95.
Blessaður. Tilfinningin er alveg på 10.
sjónvarpinu eða? Þú er í sjónvarpinu eða? Ég ætla ekki að vera sjónvarpinu, sko. Nei, þú ert búin að vera í því samt. Eru þið hér eða? Það finnst náttúrulega. Síðasti leikur. Síðasti leikurinn. Hvað það verður Tails? Kallaði Jón Tails. Sýta með hann. Það er gott að vera ekki kallaðar Jón Hets. Já, það er alveg. Jón Big Head. Það gengur að 6 viðbútt. Varsman vilja Brighton og bæði þvílík sóknarlið. Það er það. Þetta á City Liverpool. Fast bæði húli ykkur. Það er verið þannig kvöld. Nei.
Þetta get ekki verið verið.
sagði að við skilum ekki tvo. Tveir í 305 eða? 2 í 305, 1 í 320.
60-27. Í sumar? Já, hlutina hérna, já, bílafélagið Þórs. Hitti þannig á.
Ítur hann út það? Við getum það. Við getum ekki það. Getum það. Ég er þetta. Ég geti verið að reyna það. Passa það. Þetta er tökum. Sýndu að baka. Það er bara mætt að því gott að ekki ára á leikinu. Nei, ekki svo. Ég get lýst honum þegar þú tapar með Erdogan. Það er lýst honum með Erdogan. Kemur að skrifa brjólega. Og Robertson kemur um fanginn. Það getur setja pressu á hann. Hvernig er þetta? Þú kannski að þú vinnur ekki eða vinnur ekki neitt sem þú skilur. Þannig að það er frí yfir ána. Það er bara að vinna bara. Það veist að best fyrir að vinna. Það er vaknaður hann.
Ég er svo oft í það. Valur 67 og 9 svo. Bara velja sér. Lóa alltaf kæfti. Já, bara peppa. Það er stefnir. Hvað er það að spila þig? Sama. Báðir það kvart. Tómas. Yes. Thank you. Það má byrja. Hvað sagði?
Valli að velja. Já, ég alveg bara leikfíkur og Eitt núlendi. Ætlið þú velur. Það er búl það. Kóngtoss upp á búl. spila 4. Þetta byrjar það ekki. Svo er 10 næst og svo erum við að vinna 5 og 6. Þetta er, sorry, er þetta 5 eða upp í 4? Ok. Bestur 7.
4 af 5. Held það. 4 of 5 or 6. That's okay.
45 stöðuleiki í síðasta. Já, það er eins og. Það er heitt hérna, já. Ennþá. Tók hvað? Nei, ég tók það ekki. Það var einnig eitthvað. Eitthvað fyrir mér, Andri. Tekið. Mér líður ágætlega í silfur. Það var venni fyrir brónus. Hvað segir þú? Ég sagði, mér líður ágætlega í silfurdeildinni. 2-0 fyrir mér. Já, ég hef ekki alltaf búin að... Nei, Andri er ekki alveg með fallið. Við erum ekki... Það er Ísland. Bottom, yes. Svo verður það bara. Það er ekki. Ó, vel gert. Já, þú bara veitur í gullið. Já. Tappa báðum og 45 ára. Það er búið í öllum, það mást ekki hugsa bara. Ég var svona að sjálf svo ekki deildina. bronsnæst eða ekki kemdi nú. Ég missi svo 5% og 5%. Það er svolítið ekki. Það er ekki spila fyrir bara hjá. Við hefum leik næstu 2 mánuð. Við ætlum ekki að vera í námið. Sjálfstæðið. Hinmark. Já. Eftir sátt að... Held ég sko. Það er það minnst ekki klúmið það. Nei, það er ekki klúmið sko. Ég er bara að segja mér það. Það er ekki búið. Jú, þetta er búið. Ég veit sá ekki góða mig líka koma inn. Sofandi aftur í
flækjurnar og heita ásinn og Manstu? Það gerði það fyrir hjarta, það gerði það fyrir mig, sko. Já. Það er spil núna bara. Það er okkur. Sennilega kasta háum bílum í nótt.
eftir fyrir alla leggina. Nýju heimsmynd. Komið. Nei, ég fór í allt annað. Hvað verð ég núna? Já, við erum hérna.
Hætt að skrifa. Já,
leiðilegt maður.
Gracias.
helviti nálægt því. Alltaf í tölum. Við erum alveg að klúðra þessu. Bestu tölum. Bref. Två. Þú á þessu móti. Horfir alltaf pínu á. Já. Við erum bara að missa úrslitum í belgíska á mótinu núna. Hver er þið bestur í pínu? Ah, Hver verður þú með á mótinu? hérna. Nei, mótin, þú sjúmótin í pínu. Ég vil lítir. Ég er mikill Görvin Præsmaður. Gurfinn Præs. Já. Nei, kóngurinn. Aldrei séu bara nýtt. Og Rob Cross er líka kóngur. Já, ég myndi halda Peter Wright var í nummer 1. Görvin Præs er Görvin Præs sko. Ég vil segja aldrei að Gurfinn Præs vinnur mót. Getur ekki betur en að Görvin Præs sem er startið. Ekki klikkar hann. Veistu hvað maður heitir þegar maður líka það? Svo sagði ég. Triple Double Clocks. Búinn. Hitti. Arnar. Skaut út. Svo tveitja alltaf. Skaut.
Það hlaut að koma að því maður. Það hlaut að koma að því. Þú átt ekki að gera það. Það er að vera að klára þetta. Þetta er að klára þennan legg. Hvað nú? Hvað sagði það? 6 ára? Sagði það að vera 6 ára? Spilar ekki píla á okkur mennsta degi? Spilar píla á okkur mennsta degi? Spilar píla á okkur mennsta degi? Já, ég reyni það. Það var viðtalið. Hvað segir þú, Dagur? Ég er að fara heim svo. Ég er að vera hérna alltaf lengi. Pröfa. Viltu klára þetta? Nú hýttur líka búið til. Ekki dómleika sko.
One take only. Oh nei. Amma, eru þið? Ég kann það pabbi. Ég á svona græði heima með. Nei, ég á svona. Hérna. Og 300 ættir, 500 ættir sko. Það er bara single á það double out. Ok, það er gest. Ok. Þurfi ekki að búla þetta. Nei, þú mátt byrja. Pabbi.